Si trova bene con la bestia. Ma lei è un po', ha avuto grande fatica, però dopo, vedi, ogni società ha la sua storia, perché... Sì, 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 così.